Lombret gak nutut. Kok dereng anu kula. Dadi maca Quran sing kecepeten sing akhire menurut samiin niku mencolot-mencolot. Ini ku mboten pati dipaham. Sing menurut gak jelas rafate ngoten ya. Mungkin. Lek mencolot-mencolot itu pundi maksude? Gliwat. Lah yo ora oleh niku, tapi lek gak sengaja ya ora apa-apa. Karena lali niku nggih pun wajar. Sengaja kan ya ora oleh to ngene. Cuman kalau orang yang mendapat keramat membaca Quran satu hari sampai khatam 70 kali seperti Sayyidina Utsman radhiyallahu anhu, orang yang baca Quran 2 jam khatam itu bukan cepat, enggak cepat mboten. Niku nate dalam niku ten Malang. Tapi saya kula mboten tumbut bapak kula sing nyemak niku ngoten. 2 jam khatam, tapi kena disemak biasa. Niku termasuk min babil karomah krana saged ngringkes wekdal. Ora terus mari ngoten loncat-loncat ngoten mboten. Niki kados dene Bayi Marzuki Dahlan niku pan ngaos kitab Ihya. Ketoke sing ngaji niku wis sawe saleh akeh ningali jam niku ya sik diluk. Niki kan saged ringkes wekdal. Termasuk kados dene panjenenganipun Rama Yai Mundir Bandar Kidul. Niku nggih ngoten, Mundir Pasir niku lek maca Quran mboten saged kita kejar. Makanya ketika pencantiku atau tahlilan niku biasa wonten lirboyo tahlilan ya. Al-Fatihah. Kene sik kene auzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. Kene sik muni auzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. Umur Al-Fatihah Al-Fatihah mawon. Ya ora nek sing wani ngeger. Niku sing wani ngeger niku Mbah Makrus. Niku biasa Kang Mundir. Wong-wong ora nutut lek ngono. Niku wonten sing ngoten niku. Pemane kata Imam Syafi'i niku yang khatam 8 khatam ping kalih niku kan jek sari barang to. Niku mimbabil karomah. Makanya yang sing saged kaya ngoten niku di dalam iktiranun niat, karnun niat niku harus hakikatan. Karena saged istighdar secara dan hakiki mulai dari awal dari sampai akhir karena iso ngingges wekdal. Niku lek sing maca Quran kecepatan sampai loncat-loncat ya bangka ora oleh lek niku. Rupa qarinil Quran wal Quran yal anuhu. Juga wal akhli bi tasbiti khatmun lazimun malam jawidil Qur'ana malam jawidil Qur'ana bahwa asimun ngoten. Sing niku mboten paham kula. Kaya enek ngoten niku. Nek keterangan mboten enten sing olehno maca Quran loncat-loncat kan mboten enten to. Ora enek sing olehno. Lek tiyang sing ngono iku ana apa ora ya ora ero aku. Ya insyaallah ana ae lek sing ngoten niku Nek jenengan kan tekoke kan napa wonten keterangan dan kitab yang memperbolehkan gitu kan niku mboten semer kula. Nggih, terus wonten malih.
Iku maksudnya terus pundi? Jadi salat niku sebagai CCTV, sebagai barometer atau miniatur. Tiyang niku saged ditingali amal liyane khusyuk dan gaib, atine khusyuk gaib dalam waktu salat. Kapan-kapan tiyang niku majasane teng ngoten. Jadi kapan tiyang niku salate khusyuk, atine khusyuk. Gak mungkin tiyang niku lek atine gak khusyuk terus waktu salat iso khusyuk mboten saged. Kalau di luar sholat khusyuk, aku gak khusyuk, terus di dalam sholat khusyuk, mboten saged. Karena nggak bisa hati niku langsung dipenggak plek, mboten saged. Niku selalu ada. Kapan-kapan di dalam sholatnya niku betul khusyuk, berarti dia itu mesti orang tawadhu. Kenapa? Karena di dalam sholat niku untuk sujud rukuk niku mawon menunjukkan ketawaduan seseorang, menunjukkan ketawaduan atau latihan tawadhu. Kalau dia itu betul-betul merasa tawadhu, merasa rendah, di mana saja dia akan merasa rendah. Gak mungkin langsung berubah ora enek ngoten ya. Mulane kapan salat niku bener temenanan, niki akan bisa mencegah kemungkaran. Inna sholata tanha anil fahsya'i wal mungkar. Ya kula lan panjenengan salate mungkar. Lho kenapa kok salate mungkar? Karena ketika salat kita itu melanggar perintahnya Allah, larangan Allah. Di mana Allah Ta'ala melarang kita untuk salat dengan tanpa hadir. Dengan dawuh wala taqrabus sholata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Jangan sekali-kali engkau mendekati pada sholat, yakni melakukan sholat dalam keadaan mabuk sebelum kamu sadar apa yang kau katakan. Berarti harus sadar dengan apa yang dikatakan, ngerti apa yang telah dikatakan. Kadang-kadang kita nggak ngerti. Bismillah niku mawon refleks. Padahal kalau kita bisa ngerti Bismillah niku mawon pun luar biasa. Dalam Bismillah niku mawon menggambarkan kita itu sudah habis. Karena kita tidak bisa melaksanakan sholat melainkan pertolongan Allah. Awai sholat, awai poso, awai zakat, semuanya itu pertolongan Allah. Bismillah, pertolongan Allah. Jadi kan kita harus gak sombong gak usah. Nah, berarti lah kita sombong, sholatmu gak benih olehmu maca bismillah kan meneh. Nah, terus di antara ini kita panjenengan maca Ar-Rahman. Kalau kita mengatakan Ar-Rahman, semuanya manusia di dunia itu hidup sama-sama mendapatkan rahmat, berhak mendapatkan rahmat, baik dari orang musyrik, orang mukmin, semuanya berhak mendapatkan rahmat. Lah niki kadang-kadang kita merasa wong mukmin berhak mendapatkan kemuliaan, mendapatkan kerahmatan, nek wong non Islam gak oleh rahmat sampai dikoi dijarai repot ngono ya. Berhak hidup. Yang membedakan antara orang mukmin dan orang non Islam itu namun dan akhirat di dalam rahim. Rahim ini adalah nikmat yang untuk akhirat. Lah niki kapan kita menghina kepada mereka niki lek salat si urung beneh ngoten lho nggih. Nah niku di antaranya ini. Makanya ketika salat panjenengan otomatis liyane api. Niku bisa dilihat. Panjenengan di dalam salat bisa disiplin. Contoh mawon tidak rukuk sebelum imam rukuk. Tidak sujud sebelum imam meletakkan jabhah, meletakkan kening dalam tempat sujud. Sehingga kita ini bahkan sakit bisa melakukan semacam itu, kita akan bisa ta'ani. Ta'ani ku alon-alon tenang, disiplin. Tapi kenyataannya
Enggak. Imam sikat Allahu Akbar rukuk, kita selalu bersama rukuk. Imam sujud bersama sujud. Sehingga kita itu mukoronah di dalam rukuk dan di dalam sujud dan lain sebagainya. Padahal kalau mukoronah sudah menghilangkan fadilahnya jamaah. Nah ini nanti kalau sampean zakat kayaknya di manapun, misalnya lampu merah, niki kita akan tenang sebelum bener hijau ora mlaku. Nah, tapi lah tukang susu-susu ngoten niku nggih sik kuning niku wis berangkat. Dene niku diantarane. Makanya inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar itu kita terjemahkan dalam semuanya hal. Di dalam isinya dalam asrarus salat. Apalagi masih harus suci. Ini berarti menunjukkan dan mengajarkan kita harus menjaga kebersihan, ya. Nah, sehingga ketika akan sholat berjamaah, berkumpul dengan orang kesunatan mandi, kan sholat istisqa kesunatan mandi, sholat gerhana kesunatan mandi. Lah ini memang di kelambang, lek campur karo wong Jawa ini enggak enak ngono lho. Ini makanya ketika salatnya benar, hablum minallah hablum minas akan benar. Itulah yang dimaksudkan di akhirat niku bisa dilihat di dunia sekarang ini. Lek salatmu api yo liyane yo api diterima. Lek salat enggak yo enggak. Jadi sregep salat terus tapi kok nyolongan, jelas salatnya enggak api. Ngoten mawon pun. Malam. Sampun. Mboten. Jadi nggih wonten sing ngarani batal ketika ini ku pendapat Imam Romli, gerakan yang lain bersamaan dengan gerakannya sholat itu dihitung. Sehingga den fathal mu'in niku ngangkat tangan karo rukuk apa niku kali dikru Allahu Akbar batal. Lah iku mboten sepakat niku. Ngoten lho. Nah, itu hajar mboten ngoten. Sing gerakan sholat yo gerakan sholat sing maksud 3 kali niku yang selain di dalam gerakan sholat. Karena yang terpenting di dalam gerakan itu bukan banyak dan sedikitnya, tapi gerakan yang menunjukkan bahwa dia itu keluar dari sholat, berpaling dari urusan sholat. Nah, karenanya Kanjeng Nabi dalam waktu sholat gendong Umamah. Ketika berdiri ya di bawah, digendong. Terus ketika turun ya didukno. Itu gerakan berapa saja. Kanjeng Nabi nggih ditumpai kali Sayyidina Husain dengan barang ngoten nika. Nah, pokoknya yang penting enggak menunjukkan bahwa dia di keluar sholat. Makanya makruh apa niku jenenge benian banget lho ya. Salat kok benian barang. Benakno benik. Termasuk waktu salat ngebang-ngebano jari-jari. Lha niku lek tujuan dolanan niku batal ya bener ae tujuan dolanan ya batal salat kok dolanan. Nek gak salat dolanan ya ora ngoten lho. Gak sampai batalaken. Kepok siji ku nek tujuan dolanan ya batal ya bener dolanan, berarti menunjukkan dia keluar dari salat. Mulane cara kula mboten angel-angel nyincingno katene gawe rukuk ben ora ben karo sujud ben ora keserimpet. Enggak masalah, itu bagian dari mutatimatus shalah. Nah, gerakannya kan gerakan akan rukuk ya kan sujud niku. Gerakan yang di dalam yang dibutuhkan dalam salat boten dihitung. Namun yo kita menghargai ulama yang mengatakan batal. Ngoten mu'en niku ana sing lakoni batal ngoten niku. Nggih, terus
setiap rakaat yang tidak ada tahiyatnya kesunatan lungguh istirahat kesunatan mboten kedah mboten kesunatan lungguh istirahat sediluk sepanjang takbir juga dalam dunia orang-orang takbir pancen Allahu Akbar terus lungguh dalam waktu takbir aku lungguh berarti takbir ya kok ngadeki ya aja takbir ngoten ya. Dadi mek Allahu Akbar ngadeg pun ngoten. Lungguh diluk mboten kedah niku sunat. Nggih ta? Nggih. Usanul dulu istirahat bima laisa bihi dulu tahiyat dulu tahiyatin. Kayaknya tahiyat itu sunatan lungguh istirahat. Sampun iki kantun setengah jam malah kantun selawi menit nek diterusaken nggih mboten napa-napa tapi gak kebagian kita piye meneh. Sampun nggih.